histoire se déroule loin au large du vaste océan, où se trouvaient deux îles. Ici, Cardonie, et là, Faber. Et sous les flots, entre ces deux îles, se trouvait un extraordinaire monde sous-marin. Un endroit fabuleux appelé le royaume de Gentmer. C'est en ces lieux que naquit la légende des sirènes. Jérémie, rends-moi ça! C'est mon ruban préféré! Alors, Miranda, qui est le plus beau de tous ici? Certainement pas toi, Jérémie. Je dois remonter, Miranda. De l'air, j'ai besoin d'air. L'extraordinaire histoire de Miranda débute ici, au château du roi David sur l'île de Cardonie, où le fils du roi, le prince William, vient d'annoncer une nouvelle inquiétante à son père. Je suis vraiment navré, papa, mais je ne peux pas me décider à le faire. Non, c'est vraiment impossible. Pendant tant d'années, j'ai cru que je le pourrais, mais maintenant, j'en ai le cœur qui se glace. Je suis désolé, papa, vraiment désolé. Non, ce n'est pas vrai. Non. Oh. Papa? Est-ce que ça va? Toby! William, ton mariage avec la princesse Clarissa doit à tout prix avoir lieu. Tout est déjà arrangé. Là est justement le problème, papa. Tout a été arrangé d'avance. Pour la paix, William. Pour la paix entre Cardonie et Faber. Après un siècle de guerre. Telle était l'entente conclue avec son père, le roi Fosel. Je lui ai même serré la main personnellement en concluant l'accord. Je lui en ai même fait le serment, mon fils. Je ne peux plus me rétracter maintenant. Mais papa, je ne l'ai jamais rencontré et j'ai souvent entendu parler de sa nature avide et maléfique. Un coquillot pour les pitoyables pauvres de Faber, un pour les stupides affamés et un pour les mourants insignifiants. Non, ce serait du gaspillage. Ça fera ça de plus pour papa chéri et moi. Pour le bien de Cardonie, je dois épouser la princesse Clarissa, même si elle me rend malheureux jusqu'à la fin de mes jours. C'est exact. C'est ton devoir royal. Je suis persuadé que tout ira bien. Tu finiras sûrement par l'aimer avec le temps, William. Bon, très bien, papa. J'épouserai la princesse Clarissa pour toi et pour le bien de tous les Cardoniens. Miranda était à quelques jours de son ascension, ce premier voyage à la surface tant attendu de toutes les jeunes sirènes. Mais nul ne pouvait se douter que cette ascension changerait complètement sa vie et que dès lors, Miranda serait connue comme étant la petite sirène, la sirène la plus célèbre de toutes. Oh, j'ai tellement hâte, père. Ils
sont les plus beaux palais de pierre là-bas, avec d'immenses jardins remplis de fleurs terrestres. Et il y a des nuages, le ciel, le soleil et la lune. Et ces poissons à plumes qui battent, des ailerons et qui nagent comme ça dans les airs. Quelqu'un a parlé d'air? Le royaume de Gentemer était nul doute l'endroit le plus magnifique. Pendant des siècles, il était resté intact. Mais au fur et à mesure que les gens de la Terre apprirent à construire des bateaux et à voguer sur le grand océan, ils se mirent également à laisser des souvenirs dans le monde sous-marin. Où mets-tu tes ordures, matelot? Où mets-tu tes ordures, matelot? Je les balance sous les flots, comme le ferait tout bon matelot. Je les balance sous les flots, avouez que c'est rigolo. Allez, hop, dans le dépotoir à Davy Jones, mes chéris. Oh, ce n'est pas juste! Quelle insouciance! Il ne cesse de polluer notre magnifique royaume! Calme-toi, chère sœur. Tu sais très bien qu'il n'y a rien que nous, créatures marines, ne puissions faire. La gente humaine est beaucoup plus puissante que nous. Si jamais je les vois, Marjorie, je te jure que je chanterai une chanson à leur roi, lui vantant la beauté du royaume de Gentemer, et je les couvrirai de honte pour ne plus jamais qu'ils polluent notre monde. Vous les humains de la terre, écoutez ma chanson. On ne peut vivre sous les mers, dans toute cette pollution. Dans nos profondeurs, chaque jour un être pleure par vos manques d'attention. Car les déchets que vous versez sur nous négligemment vont dévaster ce beau royaume où vivre est enivrant. Je ne peux pas vous laisser ruiner ce monde fascinant, ces océans si bleus, la mer que j'aime autant, ce monde merveilleux. Oh, Miranda, quelle superbe chanson! Tu as la plus jolie voix de tout le royaume. Elle a raison. Bravo, Miranda, bravo! Tu dois chanter pour eux, ma fille, avec une voix et une chanson pareilles qui ne voudraient pas écouter. La gente humaine, voilà qui, roi de la mer. C'est à peine si elle-même s'écoute. Je le sais, je la vois là-haut constamment. Elle essaie, ouf, ouf, poilu à quatre pattes. Oui, tu as sans doute raison, Jérémie. Hélas. Allez, Miranda, chante encore à ton vieux père ta si jolie chanson, tu veux bien? Vous les humains de la terre, écoutez ma chanson. Qu'essayez-vous de me dire, conteur de coquillots royal, que Faber fait banqueroute? Oui, tout à fait, sire. C'est à peine s'il reste un seul coquillot dans les coffres à coquillots royaux. Vous avez imposé les nouvelles taxes au peuple comme je vous l'avais ordonné? Oh oui, n'ayez crainte, sire. Taxe sur le pain, taxe d'eau et taxe sur l'air frais aussi. C'est trop peu trop tard. J'ai bien peur, sire.
Oh, encore une chance que Clarissa épouse le prince William au nom de la paix. Elle est bien bonne, celle-là. Attendez que je mette la main sur les précieux coquillots d'or du roi David. Tout le pouvoir sera alors à moi. Coquillo Rico. Ah, c'est une blague, conteur de coquillots. Ah, c'est vrai. Je fais ce que toute bonne loutre aime faire. Je fais ce que toute bonne loutre aime faire. Y a rien de plus amusant que de jouer dans l'océan. À faire ce que toute bonne loutre aime faire, ça c'est pour mamie. Regarde bien, regarde-moi faire. Maman, je vole, regarde. Qu'est-ce que c'est que ça? Ça, ma chère, ce n'est nul autre que Pallontine. Une vieille amie. Elle passe me voir tous les 30 ans environ. Pallontine, quelle joie de te revoir, ma chère. Oh. Elle ne regardait même pas, je vous jure, elle a failli me tuer. Attendez que je mette ma main sur... Chérie. Ouvre-les maintenant. Surprise. Dum dum tadam. Dum dum tadam. Plus que 3 jours. Oh papa, je ne tiens plus en place, vivement la cérémonie. Je brûle d'impatience. Ne t'emballe pas trop, ma chère Clarissa. Nous ne faisons tout ça que pour l'argent. À ta place, je me ferais faire une robe noire. À moins que je ne me trompe, tu seras la plus séduisante jeune veuve. Joyeux jour des sirènes, Miranda. Joyeux jour des sirènes, Miranda. Joyeux jour des sirènes, Miranda. Joyeux jour des sirènes. Comme vous êtes gentil. Merci. Vous permettez? Merci. Félicitations, tu as atteint l'âge d'ascension, ma fille. Toutes mes félicitations aussi, ma chérie. C'est un jour que vous n'oublierez jamais, jeune princesse Miranda. Hé, Miranda, tu montes? Souviens-toi, tu dois y aller toute seule. C'est la règle. On aurait dit qu'elle quittait les siens pour entreprendre un long voyage, en laissant derrière elle cet endroit si familier où elle avait reçu tant d'amour.
Je ne saurais te dire combien je t'admire pour ce que tu fais, William. Tu es devenu l'homme que j'ai toujours voulu que tu sois, mon fils. Tu es fier de savoir que tu fais ce qu'il y a de mieux, j'espère? En vérité, papa, je me sens très mal. Le mal de mer? Je vais demander à l'équipage de jeter du lest. À vos barils, matelots! Non, papa, ce n'est pas ça. J'ai la mort dans l'âme. Qu'est-ce qu'on doit faire avec tout ce lest? Qu'est-ce qu'on doit faire avec tout ce lest? À bâbord le lest! À bâbord le lest, c'est notre consigne. À bâbord le lest, c'est notre consigne. À bâbord le lest, c'est notre consigne. Oh, ish, matelot! Oh non! Oh, Ballantine, ils grandissent tous trop vite, cela me désole. C'est la triste réalité, roi de la mer. Elle est très jolie sirène, ta Miranda. J'ai peine à croire qu'il y a déjà 50 ans que mon petit baleineau entreprenait sa première migration. Quelle merveille que l'océan! On peut y naviguer, s'y nourrir et même y jeter nos ordures. Tout disparaît sans laisser de traces. William! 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 Je suis désolé, Majesté. Aucune trace de lui. Il a dû couler avec le navire. Hein? Non! Non! Pas mon fils! Non! Non! Oh, non! Nous n'avons pas de temps à perdre, Majesté. Le bateau de sauvetage prend l'eau, Majesté, et le vent commence à se lever. Il faut se rendre à Faber.
votre peau est encore chaude. Et le souffle vous revient. Je vais vous donner un premier baiser de sirène qui vous guérira. Oh, vous êtes tellement beau. Regardez, les gars! On l'a retrouvé, votre majesté! Vite par ici, les gars! Le prince William, il est vivant! Pourquoi êtes-vous si triste? William, entre un moment, tu veux? Quel joli nom! Vous les humains de la terre, écoutez ma chanson. On ne peut vivre sous les mers dans toute cette pollution. C'est elle! Papa, c'est la sirène. Hein? La sirène? Les sirènes n'existent pas, c'est un C'est elle qui m'a sauvé la vie. Mais je l'ai vue. Le pauvre, il divague. Trop d'eau salée. Des sirènes. Toutes les sirènes revenaient de leur première ascension avec un enthousiasme indescriptible, bien qu'elles n'étaient jamais fâchées de revenir. Mais pour Miranda, c'était différent. Mais c'était sûrement un endroit des plus magnifiques. Oui, bien sûr, c'était à couper le souffle, mais... Et il y avait des wouf-wouf poilus là-bas? Non, Jérémy, c'était... Oh, comment vous dire? Le jeune humain à qui j'ai sauvé la vie.
Chaque fois que je ferme les yeux, je vois son visage. Je veux retourner là-bas et y vivre. Vivre là? Non! Je vais demander à la fée des mers de m'aider. Je suis bien décidée à partir. Es-tu sûre de ce que tu fais, Miranda? Je n'ai jamais été aussi persuadée de toute ma vie. Sorcière des mers? Êtes-vous là? Madame? Madame? Oui, demoiselle Miranda. Oui, je suis là. Dis-moi, que veux-tu au juste? Je veux devenir une fille humaine, madame. Une humaine? Comme c'est amusant. Avec des jambes, je suppose. Ça n'a aucun sens, Miranda. Oui, madame. Pouvez-vous m'aider? Oui, bien sûr, je peux te donner des jambes, Miranda. J'ai une potion pour cela, mais... Je suis assez vieille? Ce n'est pas ça, Miranda. La potion te donnera des jambes, mais elle t'enlèvera la voix, par contre. Je ne pourrai donc plus parler? Non, pendant toute une année, jusqu'à ce que la potion ait cessé de faire effet. Toute une année? À moins qu'un prince humain ne t'embrasse. Tu retrouveras alors la voix, mais tu resteras humaine pour toujours. Humaine pour toujours? Mais on ne te reverrait plus jamais, jamais. Mais si, voyons. Et puis d'ailleurs, je ne connais pas de prince humain. Ça n'a aucun sens, Miranda. Tu ne comprends pas, Jérémie. C'est le seul moyen. Je ferai n'importe quoi pour le revoir. Bon alors, décide-toi. C'est décidé. Allons. Pour la dernière fois, je t'en supplie, écoute-moi. Ne fais pas ça, Miranda. Oh non, c'est trop tard. Reviens, Miranda. Reviens. Reviens.
de poil. Allons, Toby, au pied, mon chien, au pied. La sirène qui m'a sauvé la vie. Oh, serait-ce possible? Mais vous êtes devenue une jeune fille. Qui êtes-vous? Wouf, wouf de malheur. Quand Miranda s'éveilla dans le château de Faber, elle fut d'abord confuse, ne sachant ni où elle était, ni comment elle était arrivée là. Bon, t'as des jambes. Et puis alors? Comment te sens-tu maintenant, hein, Miranda? Vous êtes réveillée. Ça va mieux? Je vous ai trouvé sur la plage avec votre petit ami. Ah, le voilà. Vous ressemblez tellement à une jeune fille qui m'a sauvé la vie. Jamais je ne la reverrai. Mais jamais je ne l'oublierai. Jamais. Vous ne pouvez pas parler. Écoutez, je dois me marier demain. L'ennui, c'est que je ne la connais pas. Je ne sais pas pourquoi je vous dis tout ça, mais vous êtes la seule personne à qui je peux en parler. Je dois m'en aller maintenant, désolé, j'aurais aimé savoir votre nom. Te voilà bien avancée maintenant, Miranda. Oh, pardonne-moi, Miranda. Je ne voudrais pas te perdre et je ne voudrais pas que tu te fasses du mal. Wouf, wouf.
Oui, Clarissa? Tu sais ce prince William à qui je dois être mariée quelque temps? Durant très peu de temps, Clarissa. Vas-y, je t'écoute. Tu sais, papa, il est terriblement séduisant. Ne pourrais-je pas être son épouse un peu plus longtemps? Écoute-moi bien une fois pour toutes, chère Clarissa. Dès l'instant où tu épouseras le prince William, ce sera un homme mort. Lui et son stupide père. Ensuite, eh bien, c'est tout simple. En banque les coquillots. Leur argent dans notre banque. Oh, papa, ne sois donc pas si chiche. Une semaine ou deux de plus, oh, je t'en supplie. Non, Clarissa, c'est hors de question. Non, j'ai dit non, et quand je dis non, c'est non. En découvrant le plan meurtrier du roi Fozzel, Miranda comprit qu'elle devait à tout prix trouver William et son père pour les prévenir. Si vous pouviez parler. Il se fiche de nous. On devrait en faire tout autant. Notre pauvre petite sœur, que faire pour elle? Évidemment qu'elle pleure. Ça se termine toujours en pleurs quand la jante marine essaie de devenir humaine. Vous devez sûrement pouvoir faire quelque chose. Oui, je crois que ça pourrait fonctionner. Oh, je suis désolé les filles, il va me falloir des cheveux de sirène frais. Beaucoup de cheveux frais. Quelqu'un parmi nous a-t-il raison de croire que cet homme et cette femme ne doivent pas être unis par les liens sacrés du mariage? Je t'expliquerai plus tard. Allez vite, bois ça. Oh non, voilà que ça recommence.
Elle va se faire pousser une autre tête. Oh, ne sois pas ridicule, Jérémie. Je peux parler. Oh, j'ai retrouvé la voix. Oh, merci. La sorcière des mers a dit que l'effet ne durerait qu'environ quelques minutes. Oh non! Acceptez-vous, princesse Clarissa, Aldégonde, Rodolphine, Mergatroïde, Puchérie, Fazel? Le nom est Fazel. De prendre pour époux le prince William, Philippe, Louis, Charles et... Non! Non! Ce mariage doit être annulé! Quoi? Annulé? Et pour quelle raison? Qui que vous soyez, jeune femme, vous n'avez pas le droit d'être ici. Il s'agit d'une cérémonie royale. Je suis moi aussi de sang royal. De sang royal! Qui prétendre? Je suis Miranda, une princesse du merveilleux royaume de Gentemer, sous le grand océan. Je suis une sirène. Tout ça est fort bien, jeune sirène, si c'est vraiment ce que vous êtes. Mais qu'est-ce que cela a à voir avec notre mariage? Cet homme a l'intention de vous assassiner, vous et le prince William. Moi? Jamais! M'assassiner? Oui, Majesté, pour que lui et sa fille puissent vous voler tout votre argent. Cette fille ment. Minable sirène. Eh bien, moi, je la crois. C'est la sirène qui m'a sauvé la vie. Je ne pensais jamais vous revoir, mon amour. Un prince humain t'embrasse. Avenir meilleur. Et je promets qu'il n'y aura plus aucune pollution désormais. Du moins
tant que je serai roi. Oh. Vive le roi! Tous les humains de la terre, écoutez ma chanson. On ne peut vivre sous les mers, dans toute cette pollution, dans nos profondeurs. Chaque jour un être pleure par vos manques d'attention. Car les déchets que vous versez sur nous négligemment